Bueno chavales, pues continúan las sorpresas, ya seguramente lo habéis visto en la miniatura y en el título del vídeo. Vamos a hablar de la noticia principal, vamos a hablar de Call of Duty Black Ops 6, vamos a hablar de la temporada 4 y su contenido, pero sobre todo vamos a hablar de qué está pasando por detrás y qué ocurre actualmente con Black Ops 6. El día de ayer, chicos, os traía un vídeo sobre el Call of Duty del momento, sobre Modern Warfare 3, que si no lo habéis visto os lo dejo por aquí porque es muy interesante y es un juegazo increíble y nuevo con el que nadie contaba. Y hoy ya estamos hablando de que Call of Duty está completamente gratis, así que vamos a la noticia, vamos a ello y empezamos. Si me pongo a pensar un poco, si recuerdo hace tiempo, la verdad es que ver Call of Duty gratis era bastante complicado o prácticamente imposible. No existía prácticamente esto y si realmente lo hacían era por un reducido, pero muy reducido periodo de tiempo, un fin de semana como muchísimo, y ya no se volvía a ver esto por mucho tiempo. No os preocupéis porque rápidamente os pongo un poco en contexto. La temporada 4 acaba de salir hace nada, recientemente acaba de salir. De hecho, aquí tenéis ahora mismo en pantalla lo que es el roadmap, lo que es el contenido en general de esta temporada número 4. Tenemos muy pocas cosas que mencionar, las cosas como son, y lo vamos a ver con un poco más de calma dentro de un momento. Pero lo que os quiero enseñar, chicos, es que están pasando varias cosas y a lo mejor si la gente no está pendiente es muy probable que no te enteres de este tipo de cosas, porque no son cosas que a lo mejor a simple vista, si solo entras y juegas de vez en cuando a Call of Duty o simplemente te dedicas a entrar, meterte a la Play y echar unas partidas, no te das cuenta de este tipo de cosas. Call of Duty a día de hoy, y cada vez me doy más cuenta, está muy pero que muy jodido. La verdad es que las cosas pintan bastante mal y os explico rápidamente por qué. Revisando un poco la actualidad, para empezar os hacía mención a este roadmap de la temporada 4. Si nos fijamos en el contenido, chicos, es una temporada de nuevo muy pero que muy pobre a nivel de contenido, muy poquitas cosas. Las cosas que metieron realmente no tienen ningún tipo de trascendencia, son como cosas muy pero que muy aburridas, cosas como por ejemplo la torre de Warzone, que después de caer en ella unas 8 o 9 partidas ya la tendrás más que vista y ya no tendrá ningún tipo de sentido. Y lo que está pasando ya no es solo esto, sino que parece ser que esta temporada número 4, ahora mismo, si nos vamos a ver la duración, son 70 días. Es decir, tenemos una temporada número 4, muy poco contenido y 70 días para este contenido, 70 días que es lo que va a durar esta temporada. ¿Qué quiere decir esto? Que a los 20 días, a los 25 días, toda la temporada estará más que vista, más que aburrida, ya no habrá absolutamente nada nuevo que ver y que hacer y quedarán todavía otros 40 días de espera para que salga algo nuevo de contenido, porque lo que es la temporada recargada no os esperéis absolutamente nada tampoco. Pero esto todo, chicos, se suman más cosas, y es que para esta temporada iban a salir también las Rankeds de Warzone. Las Rankeds del Battle Royale, pues chicos, se han retrasado. Retrasan las Ranked, parece que por problemas, parece que la gente está experimentando problemas con la temporada número 4 y por eso tampoco pueden meter estas Rankeds. ¿A qué me refiero, chicos? Tenemos temporada 4 con un contenido muy pobre, tenemos aún por encima problemas en esta temporada número 4, parece que ya recuperamos la normalidad y las temporadas vuelven a salir rotas. Y aún por encima parece que del poco contenido que hay se retrasa. Tenemos las Rankeds, como digo, retrasadas. Todo esto que os comento, sumado a la marcha de jugadores constante, tenemos Call of Duty en una situación de verdad, chavales, ya os lo vengo comentando muchos vídeos atrás, pero realmente la cosa es bastante preocupante. No sé qué va a pasar, de hecho no sé si podrán mejorar mucho la situación, por lo menos respecto a Warzone, yo ya considero que no. Veremos respecto al multijugador, veremos lo que hacen respecto a Black Ops 7, que también mencionar que no hay ningún tipo de noticia, estamos prácticamente en junio y ya deberíamos de saber muchas, pero muchas cosas de Black Ops 7 y de momento no tenemos absolutamente nada. Todo en general lo que envuelve ahora mismo a Call of Duty es entre preocupante y realmente pues desalentador, la verdad. No sé qué opináis vosotros, os leo como siempre en comentarios, pero chicos, yo simplemente me dedico a comentaros la situación actual, a informaros y que seáis conscientes de la situación que vive ahora mismo COD. Nos vamos rápidamente, chicos, a la noticia principal del vídeo, a lo que os quería transmitir. A día de hoy, cuando estoy grabando esto, chicos, es 30 de mayo y tenéis absolutamente gratis para todo el mundo el Call of Duty Black Ops 6 multijugador. Y no solo el multijugador, porque de nuevo también tenemos gratis los zombies. Tenemos todos los mapas, tenemos Liberty Falls, Terminus, The Tomb, Citadel des Morts y el nuevo Shattered Vale. Así que chicos, a partir de cuando estéis viendo este vídeo, ahora mismo podéis meteros en el multi, podéis meteros en zombies y poneros a jugar. Esta prueba gratuita
Ya os aviso, dura desde el día 30 hasta el día 3 de junio. Será la duración de la prueba, así que todos esos días podréis disfrutar de lo que es Black Ops 6 totalmente gratis. No me voy a meter demasiado en lo que significa realmente esto, como decía antes, detrás de cámaras. Creo que Black Ops 6, no estoy seguro de esta información, pero la verdad es que sí que lo creo, es el juego que más pruebas gratuitas ha tenido. Esto al final no deja de ser una forma de atraer a otros jugadores, de atraer a gente nueva que pueda comprarse o que pueda realmente después querer el juego. Y lo único que denota es que Call of Duty tiene muy pero que muy poquito interés, concretamente el Black Ops 6. Así que no sé si es algo bueno o es algo malo, pero desde luego para todos vosotros que a lo mejor no habéis comprado el juego, o por lo menos no tenéis el multijugador o el Zombies y solo jugáis a Warzone, que sepáis que este fin de semana, chicos, podréis disfrutar completamente gratis, ya digo, del 30 al 3 de junio de Black Ops 6. Ya os habré dejado también lo que es la foto que han publicado con respecto a esta prueba gratuita para que veáis exactamente todo lo que estará disponible. Con esto vamos al contenido de esta temporada número 4. Quiero que veáis de un plumazo lo que es lo más importante. Vamos a centrarnos en lo objetivamente más importante y vamos a empezar por Warzone. No nos vamos a parar demasiado porque realmente, chicos, ya veis que tampoco es una locura, es que no hay demasiado contenido. No hay ni siquiera el contenido que yo creo que la gente se merecía, pero bueno, nos vamos a Warzone y lo principal, lo más destacado que tenemos aquí, como podéis ver, es la torre de Overlook. Es una nueva ubicación, una simple torre, ya os digo, y es lo más interesante porque si nos fijamos al lado, realmente lo que tenemos son tirolinas para movernos por el mapa, el modo de Ranked, que al final ya os digo que se ha retrasado y que no lo han podido meter, ya nos aparece por aquí in season, es decir, a mitad de temporada. Tenemos dos modos que vendrán también en mitad de temporada y tenemos un modo que estará en Verdansk, que es el Clash. Esto es lo que tenemos para Warzone, es lo único que tenemos para Warzone, ya os digo, y ya os avisé que se comentaba bastante rápido. Si nos vamos al apartado de multijugador, lo que tenemos son 4 nuevos mapas, en principio uno de ellos a mitad de temporada y los otros ahora de salida, que sería Shutdown, sería Fugitivo y sería Blitz. Estos serían los 3 mapas que ya estarían disponibles ahora de multi. Son mapas muy básicos, chicos, realmente la distribución, lo que es el mapa en sí. No se hacen mapas ya como antes, eso ya lo sabemos todos, pero es que la verdad, veo el mapa de Blitz y es que ni me apetece probarlo, o sea, realmente no atraen absolutamente nada. Ya os digo, por lo menos es mi opinión. Os leo a vosotros como siempre en comentarios. Y lo que os comentaba hace muchos vídeos, realmente esto ya os lo he traído en el canal hace muchos vídeos, y es que se había filtrado que Fringe, un mapa de Black Ops 3, estaría en este Black Ops 6. Pues aquí lo tenéis. En principio, a mitad de temporada, con la temporada recargada, tendremos el mapa de Black Ops 3, el mapa de Fringe, un mapa remasterizado que casi se agradece teniendo en cuenta los otros mapas que han metido. Pero bueno, visto esto, nos vamos directamente a las armas, a las nuevas armas de la temporada, que nos las han agrupado todas en esta foto. Tenemos un total, como veis, de 5 armas. Y empezamos por la FFAR, por la FAMAS, la mítica FAMAS, arma mítica de Call of Duty, que la tenéis por aquí, sería el nuevo fusil de asalto. Después han metido también un nuevo subfusil, el LC-10, seguramente esté ahora a principios de temporada bastante chetado. Por aquí lo tenéis también. Tenemos también un nuevo rifle, el Essex Model 07, la Olympia, arma mítica, escopeta mítica del Black Ops 1, que es donde realmente empezó. Y tenemos después un arma melee que sería este pico que tenemos por aquí. Básicamente serían estas las nuevas armas que tendremos disponibles. Y lo demás, chavales, os lo dejo a vosotros, pero realmente, como veis, son simples detalles. Simples, pero muy simples detalles. Vemos por aquí que tenemos, por ejemplo, el Grim Reaper, que sería como una nueva racha. Realmente la tenemos por aquí arriba, la tenemos de nuevo repetida por aquí abajo. Es decir, esta racha la tenemos realmente 2 veces, ya lo podéis ver por aquí. O sea, digamos que ocupando un poco de sitio. Y después tenemos por aquí también una nueva racha, que es el Hand Cannon, que será seguramente una pistola que sacaremos y mata de un tiro. Lo demás, por aquí abajo, tienda, y ya veis que en general, chicos, en muy poquito tiempo lo hemos comentado absolutamente todo. Esto es la temporada número 4 de Black Ops 6 y de Warzone. Así que, chavales, realmente me siento con bastante curiosidad de saber lo que opináis vosotros. Dejadme por comentarios vuestras opiniones, sean buenas, sean malas, siempre con respeto, eso sí, como ya sabéis. Y os estaré leyendo todo el día de hoy porque realmente ya digo que me interesa bastante saber qué opináis a día de hoy sobre la situación de Call of Duty, sobre Black Ops 6 en general, si lo estáis jugando, si no lo estáis jugando, y cómo veis todo esto que hemos comentado en el vídeo. Deciros que también tengo preparado un vídeo que dentro de poco se subirá,
cosa, que es como ya hemos tenido varios en el canal, simplemente con skins gratuitas que a día de hoy podéis reclamar. Para los que estáis jugando activamente al juego, skins que podéis reclamar totalmente gratis. Sé que este tipo de vídeos os gustan, así que sepáis que tengo uno más preparado y que os lo traeré muy pero que muy en breves. Así que pendientes al canal, suscribiros si no lo estáis. Y chicos, espero que os haya molado el vídeo, espero que os haya informado y os haya transmitido un poco mi opinión acerca de Black Ops 6 a día de hoy y que veamos un poco juntos cómo está la situación y qué es lo nuevo, lo más novedoso en general que nos espera también esta temporada número 4. Así que chicos, nada, cualquier cosa como sabéis, os lo traeremos aquí al canal. Muchas gracias por estar ahí un día más, un fuerte saludo a todos y nos vemos de vuelta con un próximo vídeo de Call of Duty. Adiós chicos.